Malawi Today. Ziwe Arab World kodi zinatheka bwanji America kukhala ndi ma military bases ambirimbiri mu Arab World ku Middle East kumeneko. Saonso lijimani kufukula mbiri zonyasa zachikhalidwe ndi maudani ama Arabs. Arab is not Islam and Islam is not Arab. Ambiri sakumvetsa kumeneko. Chi-Arabu si Chisilamu ndipo Chisilamu si Chi-Arabu. Ayi. Ngati zilipo mbuli zina zimene mwadaladala zimaona ngati kuti Chi-Arabu kapena Chi-Arabic ndiye Chisilamu kapena Chisilamu ndiye Chi-Arabic. Umenewo ndi umbuli wadala. Chifukwa Chi-Arabic ndi chilankhulo, Chisilamu ndi chipembedzo. Ndeti kamakamba za ma-Arabs mbuli zina zimakwiya. Bwanji mmanena Saudi, bwanji mmanena Makatariz, bwanji madani. Umenewo ndi umbuli. Umbuli umenewo ominira mamina mmanja nkutikitira trouser osamapanga zenezo. Ma-Arabs ndiyena, Chisilamu ndi china. Apa nkhani imedu fuati zikamba imene ife tawerenga m'buku mu ndi nkhani history. Ife timakonda kuwerenga history ya ma-Arabs ndetu fuati kuuzeni zimene ife tazipeza osakhala mbiri ya Chisilamu limene. Mbiri ya Chisilamu ili ndi azindi ake amene amayikamba. Ife tikukamba za ma-Arabs ngati anthu amene akupezeka Middle East ndi zikhalidwe zawo zonunkha. Kuti kodi anthu amene wawa makamaka nditi zikhalidwe tawo tonunkhati tinapangitsa bwanji kuti America ipezeke ndi mabase ambirimbiri mu region yawo. Ndi nkhani imene tikufuna pano titambasule bwinobwino mosanyengerera mosafwenthera mamina koma kuyilankhula ndithu bwinobwino ngati aliponeba amene zimene zizima munyung'unya ndiye kuti akhoza kumwa panado ndi kumalambalala chambalimo. Nkhani tiyambire mu 1996 Qatar 1996 copper plot new details reveal Saudi Arabia and United Arab Emirates backing. Koma ndiyambe kaendi mbali inayi. Kuchita kukoma kwambiri. United Arab Emirates imalankhula mokhanga mai challenge Saudi Arabia. Musayiwale kuti ku Middle East komanso nkhani ya Middle East imandidabwitsa kwambiri. History yathu imafotokoza kuti zaka za ma 1930 1940 kudalibe Middle East. Ichiso ndi chilungamo china chimene tikuyena kuti anthu tidzawauze tsiku lati tidzabwere pano kudzawauza. Timadziwa kuti kunalibe Middle East. Azungu akupsya mtima makamaka mbiri imene liyodzika bwino kuti Mose, Yesu, akina Joseph anthu anali achikuda. Koma potengera kuti iwowa chikhalidwe chawo nchopembedza makolo awo akamwalira kusema fano nkumalipembedza. Azungu ndiye chikhalidwe chawo chimenechi. Mukayang'ana mu chipangano chakale mulibe mbiri ya ma-Europeans. Azungu mulibe ma-Europeans mbiri yawo mu chipangano chakale chomwe ndi buku la Mose mulibemo. Anadzapezeka ma-Europeans aku Rome mu chipangano chatsopano kuchokera pa Paulo amene anali wa ku Roma mzungu. Yemwe anapanga hijack chikhristu chonse ndikukachitembenuza kukachipanga kukhala cha azungu. Ndiye mpaka na Yesu anakampanga kukhala mzungu. Koma in history yodzika bwinobwino, Bible lodzika bwinobwino, Yesu si mzungu, Mose si mzungu. Mwina nchifake people they argue with ma-Rastaman. Ndikaona ngati mwina ma-Rastaman amangopanga zinthu zichifaya chamba. Ayi. Chamba tinachifufuza ti iwa chama ngati chamba ndi mankhwala. Ungathe kufukiza ngati mmene anthu ena amauchira lubani pa chilichonse chimene mufuna kupanga. Iwa chama khopoti mutenge chamba mufukize. Kamuchika pa makala chidzipsa pa moto kamupikira ndudu nkumasuta nkhani yayikulu mufukize basi. Ndeti maona ngati chifuna anthu aja amafukiza foja wankulu ndiye kuti mwina mitu yawo akhanga tupina baga ayi. Koma mukadzamvetsetsa maso kutsatira history Yesu, Mose, Joseph sanali azungu. Nkhani yoona yeniyeni ndiyona kuti Middle East ndi North Africa. Mukayiyang'anisitsa bwinobwino akina Saudi Arabia akina Jordan, akina Syria, akina Yemen. Kumeneko inu tikuti akina Palestine
si Middle East kulibe. History yoona yoti munthu akalowe nayo kumwamba. Palestine si Middle East. Jordan si Middle East. Saudi Arabia si Middle East. Qatar, Kuwait si Middle East. Ndi North Africa. Ndichifika maona kuti Chad, Morocco, Egypt, Tunisia, Sudan, maiko amene wawawa amalowera kwambiri ma affairs aku Middle East. Zima akhudza kwambiri Egypt, much involved ndi nkhani za ku Egypt, za ku Middle East. Machizo chifukwa chake azungu in 1949 if not 1950 history yake tikuifufuzabe tedzabwefa sumafuna kuti zinkapa zinthu popeza kuti akazathu anaphika bwino kunyumba kuno. Ayi, koma nkhani yona kuti zaka za 1949 1950 azungu anabwera kudza kumba kanalo apo. Anakumba kanalo pakati pa maiko awiri amene pakati pa dziko limodzi ndi kugawa kuyika mtsinje pamenepo kuti uko kukhale dziko mbali inanso kukhale dziko. Ndi kumene anagawako ukokwana kutchula ku Middle East uku ndi kukhala ku Africa. Koma nkhani yake yona ndiona kuti maiko onse amene atchula ama Arabs awa Jordan, Qatar, Kuwait, Palestine, Israel, maiko amene onse ndi North Africa ndipo azini yake ndi achikuda. Nyanja yodzika bwino ndi yomweje kuli Hamusi uko kumene kuli mali ya Hamus popita ku Iran. Koma kuchoka kwa North Africa kumene kukuku kwa kina Palestine ndi oyenda wa mapazi kumene anaenda wa mapazi Abraham pochoka kwawo ku Iraq kubwera kuno. Ndifaka mano pali njira yoyenda ndi galimoto choka ku Cape Town kukafika ku Russia popanda kukwera ndege, popanda kuoloka pamadzi, koma kuyenda pa nthaka pokhapokha. Njira yake inadosa Palestine. Andi kanalo anakumba apo poyo anangofuna kugulitsa ntchito bodza pa geopolitics kuti zioneka kuti iwo ama Arabs si aku Africa kuno chifukwa chonyasidwa ndi azibale awo amene ali akuda kwambiri kumusi kwa continent ya Africa. Zimene zozo ndi zimene zidawayipira kuti ifeyo tizichokera ku continent imodzi ndi anthu achikuda. Tatiyeni tiduleni apa zioneke kuti Middle East ndi continent ina, ndi dziko lina, Africa yuku ndi inaso. Katsankho kameneka ndi kamene mmakaona kakuyenda abe mmatimu achina Morocco, achina Tunisia, achina Chad kumene kuja, achina Egypt, achina Sudan. Ndi mmene maona katsankho kamene kamachitika kaja iwo aja amadzitenga kuti sima Africa kweni andi mwina kugawa kwa mapo kuja kudachepa ndithu akanatenga ndithu mpaka na mu Chad umo mwa achina Cairo mo, achina Egypt amenewo, achina Tunisia, achina Morocco, achina Libya, bwezi kumene kujaso kanalo jaka nadutsa ja kumeneko koma chintunda chinkakula. Anaona kuti ndalama zikuchepekedwa, chuma sichikhala chokwanira, komanso poti akaboleze kanalo amene target yawo inali yoti akaboleze pamene pali nyanja ya kumeneko ku Israel. Anasira pamenepo. Lero lino timati ndi ku Middle East koma lomwe ndi bodza la mkunkhuniza. Kulibe Middle East mu history yokalowa nayo kumwamba, koma nkhani yake ndiona kuti the whole Middle East ndi North Africa. Damu ilo anachita lokumba kanalo ali apopoyo, kanalo amene ali ku Egypt yo, amene ali ku Eritrea yo, kanalo amene ali ku Ethiopia uja amene wadutsa mtsinje umene uja ndi wochita kukumba anthu kufuna kulekanitsa pakati pa ma Arabs aku North Africa ndi ma Arabs akuno ambali ina ya ku Africa yi, kapoti anthu ena achikuda ambali ya ku Africa. Zona zake ndizoona kuti anthu onse amene amabadwa umene kuja atumiki amene mmadziwa achina Joseph, achina Benjamin, ndani onse aja kudzafika nthawi ya Yesu ndi anthu aku Africa ndipo ndi achikuda. And history mapiriza kufotokoza kuti ngakhale nthawi imene ampachika Yesu pa mtanda. Ino tingambe kuiwala zimene tikufuna kulankhula. Koma nkhani yake ndiona kuti azibale amene anabwera nchotsa pa mtanda paja kamusiya m'manda, mwa mmodzi wake anali m'bale wake wachikuda ndipo anali wa ku Sudani. Tinalolera bwanji ife anthu aku Africa to be hijacked history yabwino ngati imeneyi? Lero lino zimaoneka kuti Yesu amene anapachikidwa pa mtanda paja anali mzungu, amene amutenga kudzachotsa pa mtanda paja kamusiya m'manda anali mzungu,
amana pita kumanda kuja kangana pesa kuti chimwana chakudubuzika nali mzungu. How did we manage to let this thing happen to us of being hijacked history ya m'bale wathu Yesu obadwira ku Africa, munthu wachikuda, kuti tiyambe kuvomereza kuti Yesu ndi mzungu? Ndi adapitiriza bodza lomajambula mzungu momuwirikiza kufika poti image yeniyeni ya Yesu Kristu yachikuda anthu anayiwala. Bible limene kusungidwa mpaka pano ku Ethiopia kapena ku Rome, ku Vatican, zithunzi za Mary ndi zithunzi za Yesu Kristu zinajambulidwa mu anthu achikuda. Koma kunja kuno anajambula zithunzi za Yesu wa mzungu ndi kumationetsa eti mpaka na inu ndine ndeti makhulupirira. Ndi achina Mel Gibson ajambula mafilimu akoti iwo ndi achina Yesu Kristu, ndeti madenga zithunzi achina Mel Gibson nkupachika m'manyumbamo, ife nkupati ndikuona Yesu. Akuluakulu 21st century sitimayenera maganizabe choncho. Yesu Kristu si Mel Gibson, Mel Gibson si Yesu Kristu. Tikuti mbiri zonyasa ndi zonunkha za ma-Arabs. Nkhani kufotokozedwa apa ndiyonena kuti dziko la Qatar kabali United Arab Emirates nayenso akumachallenge kuchallenge Saudi Arabia. Konde chifukwa chani? Nkhani zake zonena kuti Saudi Arabia ikutengedwa kupusa chifukwa chokonda kulowerera, kususuka, yakhale kupanga zinthu zambiri zonyasa pa nkhani ya ndale, geopolitics, kufika pa mlingo onena kuti timayiko ting'ono timene tili mu Arab world tamba mayiona Saudi Arabia kupusa chifukwa choti dziko silimadzipatsa ulemu lokha. Musakwi yetu ndani tikuti Saudi Arabia still Islamu lero kusadzipatsa ulemu. Nkhani yake nena kuti panali pa 29 June 1995 ane nthawi yake mukudziwa inali 2 minutes past 12 ya usiku. Mwana anatenga foni kwa ayimbira bambo ake kukatatu kumeneko. Anatenga foni kwa ayimbira bambo ake, ndikuwuzani kuti adali bambo ake ndani, dzina lake linali ndani. Koma nali usiku 2 minutes past 12 ya usiku adayimba foni. Bambo ake ya mwana anadwala, anapita ku Switzerland kuchipata kwa ndathandiza mankhwala. Ali kumene kuja mosakhalitsa mwana anatenga foni kwa ayimbira bambo ake. Madala mukudziwa chani? Asi ndikudziwa mwana wanga. Mukachira muzikhala konko kuno musazabwereso ufumu ndatenga ndine president wa dziko la Qatar lino tsopano. Inu mukhozopeza zochita konkuja. Ukuti chani kuti ndalanda ufumu baba. Mukafike kulikonse. Umu ndimene achitira chiwembu chimene chidakonzedwa ndi mayiko ngati achina Egypt, Chad ndi ena kuti akapanga execute that chiwembu mwana aukire bambo ake. Ma-Arab sitokhaokha mwana kuukira bambo ake kwa kuti bambo ngati wapita kukalandira mankhwala mayiko akunja musabwere ku Switzerland ndizakuphani kuno. Imagine mwana wako odziberekera. Ndipo bambo anaganiza kuti sono kuja ndangochuka ngati munthu ndi mati ndibwera ku chipatala. Ndi suddenly basa zikapezeke kuti ineyo sindi kubwereranso kwathu. Ndipanga bwanji? Bambo anayimba foni kulimbira foni dziko la Saudi Arabia. Saudi Arabia hello ase bwanji bo sharp. Koma bwanji ku chipatala ase kuchira ndachira koma ndilephera kuchira zenizeni. Mwana wanga angondimbira foni akondisapiteso ku Qatar, iyeyo watenga president ndi president wa dziko. Unganithandize bwanji kuti undibwezeretse ku Qatar ndikakhale mtsogoleri wa dziko langa? Saudi Arabia inasusuka. Panali madilo amene agwirizana OPEC. Kwa choncho kunali kuti okay iweyo ndikuthandiza ubwerera ku Qatar ukakhalanso president. Mwana kuti nchotsa sadandaule. Anasaina na businesses zinateka. Mwana atamva anayimbira foni United States of America kuti tunkhani idatheka bwanji United States of America kupeza military bases ambiri mu Middle East. Tikuti mumva apa manyasa zake maumva ake. Kera kodu kunapeza kuti Saudi anayilowa game. Mwana atamva zona kuti iwe mission yako ija Saudi ayilowa. Akuti apanga nawe nkhondo yokuchotsa pa mpando ndicho ngoti bambo ako abwerere pa ufumu. Chimene mwana anachita anayimbira foni dziko la America kuliuza kuti ineyo ndikudziwa kuti Jordan, Yemen, Syria, achina Egypt, anyamata amenewa analowa mugwizano mwanu fachochita kwakakamiza. Koma ineyo Qatar ndikupereka stake yabwino kwambiri ku dziko la Israel kuti ndapatsa zochita ku Qatar kuno akhale mashasha iwo. Zatero Israel ndi America anajoinana
kukayika one of the biggest military base ku Qatar. Ndi nkhani yoti chani amuthandize mfanayo kulepheretsa Saudi Arabia kuwukira Qatar kuti amuchotse pa mpando kuti bambo ake abwerere pa ufumu. You can see palibe mzungu apa, mwana akuwukira bambo ake. Kenako ayamba kupanga invite ma outsiders kudzakhala mdziko chifukwa cholimbirana maufumu munthu ndi mwana ndi bambo ake. So America was not wrong. Inali chikhalire, Israel inali chikhalire pamene kucha. Mwana anachita kuimba phone yekha kuimbira ma Israel, kuimbira ma Americans, kwapanga invite kuti ayi mudzeke chimilitary base yachikulu kuno chachikulu bwino. Komanso mudzapange ma business kuno kumene mungachitire, mudzipanga amene mungathere. Chimene ndikungofuna kuti mundithandize ndiona kuti Saudi Arabia isachite chilichonse cholimbana nane kuti bambo anga abwerere pa ufumu. So ukulolera chuma cha nyumba mwako uzidya ndi America, uzidya ndi ma Israeli, kusiyana kuti uzidya ndi bambo ako. And you think these people are clean? Amene yo ndi munthu. Sure, iweyo chumacho chilipo mdzikomo, muli mwayo kuti mungathapanga ma business ndi kulemera, muli chuma cha mbirimbiri. Nde iweyo you are greedy to the extent yona kuti umbombo wako ukuona kuti kudya mbale imodzi ndi bambo ako si chinthu chabwino nkoposa ndizidya mbale imodzi ndi Israeli, ndizidya mbale imodzi ndi America kuposa kudya mbale imodzi ndi bambo anga wandibereka. So bambo ako apita ku chipatala Switzerland. Ukwaza kuti bambo nguno musabwereso ndine mfumu basi. Iye ndibwera ndikuphani. Mpaka bambo ako kagwada kwa aneba, kwa cousin wawo. Cousin wawo sonkunena kuti mwakanena kwa chimwenano dikirani ndiuza America ndiuza Israel. Zatsala zaka adadzeka chibest chachikulu ku Qatar. Nde Qatar adamba kudziyangana kuti ku right kwanga kuli America, ku left kwanga kuli Israel. Nde kuti neyo ngakhayo ndileka dziko kakang'ono but I'm a boss. Nde ifakati manoti Qatar si dziko lolemera. Ma business onse amene ali ku Qatar ndi Ayuda ndi ma Americans. Anapangidwa invited, anayika military base yayikulu ndipo aja anachikulitsa military base chakumene kuja ndi kuchipatsa ma equipment osakhala kuti akateteze only Qatar. Koma ndi nkhani yonena kuti iwaja amadzoti kuno kuli chuma chathu chambiri. Anthu angopanda khalidwe. Ngati akwaletsa kuwukira na okhaokha, ifenso nchapafupi kudzatiwukira. Kuno kuti ike chimilitary base yonena kuti aliyense choti chidzateteze ife osakhala iwo ayayi. Ndi anachika chimilitary base kumene kuja ndi kumayika kwa ma business yawo kumene kuja kuti aliyense ufuna akapanga invest ku Qatar akukira kuti akapanga invest ku Qatar in the favor of ma Israel komanso ma Americans, and aliyense afuna kuti apange akhale kuti ali ndi chikhulupiriro yona kuti kumene kuku tikatetezekako. Ndekwa kina United Arab Emirates ku Qatar konseko anayika zimenezi chifukwa yona kuti akudziwa kuti chuma chili kuno ndi chathu. Aliyense amene angabwera zapanga invest kuno akhale abwera zapanga invest kuno mosachita mantha chifukwa zoti kuli chitetezo mbambane muzitetezo zonse za dziko lapansi against any threat kumbali ya nkhondo chifukwa kuli Israeli komanso kuli America. Umu ndi mmene mayiko aja anayamba kulemera. Aliyense amayamba kuganiza kupita ku Qatar, aliyense amaganiza kupita ku United Arab Emirates, aliyense amaganiza kufuna kupita ku Kuwait chifukwa kuti akudziwa kumene kujako chitetezo chilipo, akapita mwaje he's safe, sakaberedwa, sakatani. Not only chifukwa kuti mayiko aja ndi aluya kapena mayiko aja ndi achiislamu chifukwa kuli mtendere, no, koma chifukwa cha mmene azungu ma Americans komanso ma French ndi ma Jews adayikira chitetezo mmene chakupanga kuti it's a paradise on earth chifukwa kuti ma criminal onse aku America ndi Israel kumana kapanga invest chuma chawo ndi mmene ngati kumbali kobisika kuti chuma chimene amaba m'mayiko mwawo you can never trace it, komanso sichingaonedwe ndi anthu amene amabera. Mmadziwa ngati ma politicians akumaba they are too corrupt in their own countries, and amakhulupirira kapanga invest mayiko akutali and amaona kuti kumene koko they are safe. Then mukamangana zinthu yamwana ngati zinthu za Qatar, zinthu za Kuwait, zinthu za chani za Arab Emirates, koma nkhani si imene yoyo. So that ndika brief kena tini tipita son pejina. Israel Prime Minister Shimon Peres signed a landmark economic accord in Qatar panali pa 2 April 1996. 1996 apanga zimene 1995 mwana wathamangitsa bambo ake nazungulira chaka kupanga ma negotiations sizinateke mpana pa 2 April 1996 pamene popo ndi pamene Israel inapita ku Qatar ndi kukasaina ndi kuyamba panga ko development.
kamapanga develop pene kuja mpaka namene kukuonekera lero lino. Bambo wa mwana basi excel unachoka ndi dzina loti ndikalandira chithandizo cha mankhwala kunja anakuza kuti ukhale konko. Zotsatira zake Qatar ndi Saudi Arabia inde onse ndi ma Arabs koma dziwani kuti saona na diso labwino ndipo sangakwanitse kutetezana. This is why mukamaona maiko aja akuthidzimulidwa palibe dziko la ma Arab limene limayimirira kukateteza ma Arab anzake. Ali ndi chimpulikiri mkatikati mwa okhaokha ngakhale mulachotsa azungu mulachotsa ku Israel yotsa ku America mwasiye okhaokha sangakwanitse kukhalirana limodzi. Tinapereka pompano history yokhudza ndi ma Arabs kuti ma Arabs mwanja achina Jafar atasamuka ndi chipembedzo cha Islamu in those years 1447 1448 years ago, nthawi imeneyo nthawi ya Prophet Muhammad ananyamuka kusamukira ku Abyssinia, that is Ethiopia today, ndipo atafika kumene kuja anthu ena akazitape anawatsatira, ndipo atafika mwe uja fumu Najash adawalandira anthu aja koma khalekhaleni panatuka akazitape. Amali akadaneneza kwa fumu Najash imene ali fumu ya ku Ethiopia ya Chikhristu cholimba chenicheni cha Yesu Khristu. Anati chani? Anthu awa athawa kwathu ndi anthu oyipa. Pamene ali anthu oyipa amapanga izi. Najash sanafune kumva kuchokera kwa munthu mmodzi. Anayita na Asilamu amene anathawa ziwembu za ma Arabs anzawo ku Saudi Arabia kuthawira ku Ethiopia. Imagine those years sitimamva history ina iliyonse yofotokoza kuti adafika pa nyanja ndi anaoloka. Sizimamveka. Hazikamveka kuti panali nyanja imene adaoloka. Ndi anakwera stima ngalawa adaoloka kupita ku Ethiopia. Zimaoneka kuti anthu anachita kuyenda. Panalibe kanalo apa. Panalibe kanalo kosiyanitsa Middle East ndi Africa. So achira Jafar anachoka ku Ethiopia, anachoka ku Saudi Arabia kubwera ku Ethiopia ndipo anawayita ndabwani kuno. Pali zomwe ndikumva zimene anthu inu mmapanga kuchokera kwanu. Is it true? Ndipo Jafar yemwe adali cousin wake Prophet Muhammad adayimirira ndi kuyamba kufotokoza kuti ife tikwathu kuchatedzera chipembedzo. Kandi anafunsa chikumati chani chipembedzo chano zokhudzana ndi Yesu. Adayamba kufotokoza zokhudzana ndi Yesu. Anthu adayamba kusinjirira kuti anthu amene amamunyoza Yesu, Asilamu amamunyoza Yesu. Mene mbuli zina zingathola nkhulira mwina kucha kwa lero. Asilamu amadana ndi Yesu. Asilamu chancha ndi Yesu. Asilamu chancha ndi Yesu. As if they know, but they don't know that they don't know. De adamufunsa Jafar, then adayamba kufotokoza. No, ife Islamu chimatiuza kuti zona zenizeni zokhudzana ndi Yesu ndi ABCD XYZ. Koma adayamba kuzifotokoza kuti ife chisanedzera Islamu tinkakonda kudya zakufa zokha, timakonda kumenyana, kutembererana, kulanda chuma cha masiye and the like. Tinawalenga sabukhulira lake pompano la history limali mafotokoza nkhani. We don't just guess. We are not professionals. We are not Muslim professionals. We are not professional Muslims. Koma kuti timangolenga ma history chifukwa chimene mangotisangatsa njenda kuti anthu amalemba zimatengera amene akukutsogolani pa chipembedzo kuti adzikubisani zona zenizeni. Chifukwa kama sankha makuuza ni kuti Yesu anali mzungu. Then you believe. Amafuna adzikuuzani kuti ma Arabs ndi anthu abwino kwambiri kuposa aliyense. Zabodza zimenezo. Ma Arabs ndi mtundu. Chisilamu ndi chipembedzo. So this thing zinachitika anawasinjirira. Koma tinali in that history chimene tinaphunzira chino timakonda kutembererana, timakonda kumenyana tokha kulanda na chuma cha masiye and the like. Inu muona ngati kutembererana ma Arabs anasiya, muona ngati ma Arabs anasiya zomenyana okhaokha. Prophet Muhammad soon atangochoka pakati pa anthu amene adamwalira. Ma Arabs anayambiraso kuphana okhaokha. Ndipo ophunzira 5 kama ophunzira 10 akutsogolo kwambiri kwa Prophet Muhammad anamwalira imfa zophedwa ndazi nzawo omwe ma Arabs anzawo mu zaka za pafupi pakaosa anatha kugawikana kunambira pompo up to now kulibe unity. Asaza kunamizeni ma Arabs sangakwanitse kuyenda limodzi, ma Arabs sangakwanitse kupangira zinthu limodzi. Ndi anthu osunga mangawa, ndi anthu amene nkhani yakuphana ndi kutembererana samaisunga. This is today. Mwana akuthamangitsa bambo ake mdziko chifukwa ndi bambo ake apita kulandira mankhwala, chithandizo cha mankhwala ku Switzerland. And sikale, if you think they are civilized, this was 1995. Kudzafika tsiku la lero tukamba zaka 31. And 31 ndi miyezi pang'ono.
1995 kapena apo tingo zaka 30 zaka 30 ndi mwezi chichitikire ndi nkhani imeneyi. And we can just say this is 21st century. Izi zakunena china Jaffa zoti makonda kutembererana kumenyana chanchani is 1448 years ago. Iyi nkhani zaka 30 zapitazo. Zaka 30 zapitazo ma Arabs akutembererana, mwana akutemberera bambo ake, mwana akuthamangitsa bambo ake nyumba, mwana akupanga ma allies ndi ma Americans, ma French komanso ma Israel in 21st century. Kusonyeza kuti Chisilamu chili apo, chi Arabu nchionyasa ndi anthu ake naso ali makhadi oyipitsitsa. Mwina mungamazi pange ino andamaini kudziona ngati ndiye oyipa kwambiri kuposa ma Arabs chifukwa choti mwina mwake amatikumbira mijigo ndi zinthu zina. Koma ayi ndi mbiri ngati zimene zizi ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Tatiyeni buku ilisiyo kuti tenge lina. Pambiri zimene zili mabuku osiyanasiyana. Akuti komanda amene anali komanda wa nkhondo wa dziko la France, the planned coup dubbed Operation Abu Ali took place during the month of Ramadan in 1986. Chiwembu chimene chitango Afghanistan adachikonza mwezi wa Ramadan 1996. Former French army commander has revealed new details of a foreign military coup that was planned against Qatar. Akuulula za chiwembu chimene chidakonzedwa chikhuza ndi dziko la Qatar by the now blockading countries in the region in February 1996. TNT pitende patsogolo pang'ono. In an interview with Al Jazeera, Paul Barrow, who oversaw the third operation, said that a plan to overthrow the Qatar government at the time was backed by Saudi Arabia. Nthawi imene zofuna kuti apange overthrow government ya Qatar, chomwe chimene chichi amada chikonza ndi ma Saudis. The United Arab Emirates, United Arab Emirates and the Bahrain. United Arab Emirates, Saudi Arabia and Bahrain ndamada akonza chiwembu chofuna panga overthrow boma la Qatar. Pali nzungu pelepo pana nsungu pali muyuda pamaiko acho panepo pali muyuda pali mu America. Okay, the same country along with Egypt, maiko amene wali moziswa ndi Egypt, severed diplomatic and trade ties with Qatar on June 5, 2017. Maiko amene wawa omwewa with the diplomatic ties with Qatar on June 2017. The Qatar has accused the Qatar of supporting terrorism. Maiko amene wawa amene achula wa China wa China, Egypt, Saudi Arabia, United Arab Emirates ankaipanga Qatar accused kuti iyoyi imapanga nkhani za terrorism. Koma Qatar has denied that charges. Anakana Qataris kudai about that namizira and said the boycott aims to impinge on its sovereignty. Kuti nkhani imene anangofuna kuti mwa magasokonezo chitika za boma lao. The third coup dubbed Operation Abu Ali took place during the month of Ramadan on February 14, 1996. Mu February 1996 mwezi wa Ramadan, this guy anatenga boma 1 year after the former Emir Sheikh Hamid bin Khalifa Al Thani assumed the throne. You hear that? Pangali nsungudu bele. It was planned in a conjunction with the police chief Sheikh Hamid bin Jassim bin Hamid Al Thani. Chiwembu chimene chiyada chikonza limodzi ndi wamkulu wa polisi amene anali Sheikh Hamid bin Jassim bin Hamadi Al Thani, amene anali cousin of former Amiri, cousin wamkulu wa polisi komanso anali cousin wa bambo ake amwana uyu anamana ukila dziko. Imagine your own cousin and your son plotting chiwembu chokulanda dziko. Kumakira kuti cousin wako uyu nampangaso khala wamkulu wa polisi, mwana wako uyu namuyika ku army ndi kukuwukira kulanda dziko osati anthu dera. Mene mudzayikira kumbuye ma Arabs anu akumaona ngati ndi angelo amene wawo. Anthu oyipa onyasa kwambiri zochita dazo bora so ifeso mwina. Kaya mwina, I don't know. Ifeso mwina makakhoza peza kana kuti simba choncho. But let me tell you something. Musiye zoma nyambita ma Arabs muona ngati ndi angelo. Your own cousin and your son
kukonza chiwembu chokulanda dziko. United Arab Emirates support, according to Barrell, the United Arab Emirates in particular had provided him with a greater support to carry out the operation. Anampatsa chithandizo chachikulu kuti apange operation imene. At the time, he had taken 40 highly trained soldiers to execute the plan. Pa nthawi imene uyu wamkulu wa polisi ndi mwanaye anatenga asilikali okwana 40 highly trained asilikali 40 to execute the plan ifuna kulanda dziko. He and his team were hosted in Abu Dhabi, anthu amene wawa ndi timu yawo analandidwa ku Abu Dhabi Intercontinental Hotel. Anakakhala mu Intercontinental Hotel where many weapons were stored, mene ankasunga muzida za nkhondo zochalira chiwembu chimenechi. They were also given United Arab Emirates passports. Anapangira mapassport ya United Arab Emirates to facilitate their movement. Ndichonga yoti awapatse mayendedwe abwino by the current Abu Dhabi Crown Prince. Zimene zachitika ndi prince amene alipo wa Abu Dhabi, Muhammad bin Zayed Al Nahyan Pangali Nsungupele, who at the time was commander-in-chief of the United Arab Emirates forces. Tangoganizani, guys. Barrell said the weapon had been transferred from Egypt. Transferred from Egypt to United Arab Emirates. Kodi ku Egypt, ndi ku Israel, ku Egypt, ndi ku France, ku Egypt, ndi ku Switzerland, ku Egypt, ndi ku Finland, ku Egypt, ndi ku Germany, ku Egypt anthu ake ndani, masa ndi Maarab siso. And the military team that was supposed to carry out the operation, including exile Qataris officers, asilikali zida za nkhondo zinachokera ku dziko la Egypt, mutimu imene yoyo imene inkayenera kuti ipange chiwembu chimene chichi inapatsidwanso including ma exile Qataris, anthu amene amakhala ku exile amene athawa zifukwa zosiyanasiyana za ndale ku Qatar ndi kumakhala kunja kwa dziko la Qatar, anajoyinana ndi anthu ochoka ku Egypt ndi zida za nkhondo ndi kukafikira ku United Arab Emirates ku Abu Dhabi. Meanwhile, Saudi Arabia also prepared. Mbali naye Saudi Arabia prepared. Uyutu akusonkhanitsa ziwembu izi mwana ndi ankolo wake. Koma mbali naye Saudi Arabia ikupanga so prepare tribal fighters. While Bahrain was meant to be used as a hub, Bahrain kudai kugwiritsidwa ntchito kuti kugwiritsidwa ntchito ngati ku center for Barrell and his communication team. Kuti kulumikizana kwawo ndi chonse chimene chichitika akachite kuchani, akachite ku Bahrain to oversee the operation unfolding in Doha via wiretapping. Barrell revealed that at the beginning of 1996, he carried out a private and covered operation in which he crossed into Doha by sea to take photos of the targets. Uyu wamkulu wa nkhondo opuma wa ku dziko la France akuulaso kuti kumayambire kwa chaka cha 1996 he carried out a private cover operation. Anatenga a private cover operation imene anapita ku Doha pooloka nyanja ndi chonga kuti akajambule zithunzi za malo amene akuyembekeza kuti akachitire chiwembu. Among them was Sheikh Hamad residence. Kudali kuyang'ananso malo a Sheikh Hamad amene amakhala, the country's local television station, komanso kuyang'ana malo amene pali television ya dzikolo, and the state security building, komanso pamene pamanali nkhani ya chitetezo capital hill ya kumene koko anapita kukajambula zithunzi. Ndikulelezeni masiku ano kuli anthu adamayenda ndi zimakamera ali ndi akumajambula chindekha. Ndiye kumalayi kuja ndati kufika naona kaumbuli kameneko anthu mangojambula mabuilding azini yake. Inu apolisi ndi asilikali onetsetsana anthu amene amangojambula nawo kuti chindekha adi ma HD adzamba kutilowelera anthu nkumajambula zima HD zawozi. Inu musakudza kuti akujambula zithunzi zina zake zimene zikufunikira kuti mwina zikapanga zina zake, zina zake china chake. Nde tisamalitsitse anthu ajamapeza kuti angojambula anthu oti sana auza kuti ndijambuleni. Izi zinayenera kuti anthambi ya chitetezo ku South Africa kulizochitika somandaona ndi zibwana. I'm speaking on behalf of chitetezo cha dziko la kwathu Malawi.
izizo mango jambula ntisana uzane kuti ndi jambuleni izi anthu ena azakhanga akujambula masera posadzoti zithu zakujambula zija iwo ali ndi mapurposes awo pali wina amene watuma kena kuti zango zindika kuti zithu zathu zili m'manja mwa adani zithu za malo athu otetezeka zakafika madera ena ake anthu ena ndi zimakamera kumango jambula zosadziwikawa anthu achitetezo tadzafusa ndi kumafufuza kuti kodi makamaka mukuti zokhala bwanji kujambulana pachati madzoti kumakhala kufuna kukuuzana ndi jambuleni nkukujambula koma zomango yerekedwa chifukwa mwagula chikamera mukuli mcha HD ndi nkumango njambula aliyese basop muzayekezo ndi jambulani zakuchotsanitsa kwidi nkhani ikupitira choncho anakajambula zithunzi Bahrain zobisa. The image were broadcasted on Al Jazeera for the first time on Sunday. Zithunzi mana kajambula amene kuja anthu anango ndaba kuti zikuonetsedwa pa Al Jazeera. You see that one? He had also managed to bring to the region about 3,000 Chadian soldiers. Anakwanitsanso kwatenga asilikali 3,000 kuchoka ku Chad. Akulu akukonza chiwembu cholanda munthu dziko lake lomwe kulanda na mwana bambo ndi cousin wake. Katenga asilikali 3,000 ku Chad kwabwesa ku region yawo to participate in the attack by striking a deal with President Idris Deby worth of $20 million munthawi imeneyo. Asilikali 3,000 kusainana nawo deal yes ya $20 million. Barrow put the cost of the entire foiled attack at 100 million. Uyo silikali ku French anati ai 20 billion kuchepa. I would double it 500 times. I mean 5 times, which is 500%. 100 million. The end of operation, according to Barrow, what had affected the operation was a call from former French president. Anali president wa kwao ku French ndame adapangitsa kuti mission yonse itrone adamuimbira phone kuti chani who personally ordered him to stop any foolishness from happening. Adamuuza komanda wake kuti ase I don't want any foolishness to happen in the region. The decision to stop the operation from going ahead chiganizo choti operation imene isapitirire kuchitika was ordered by the founding father of Qatari. Anali inachoka kuchoka kwa a founding father wa ku Qatar, Sheikh Khalifa bin Hamad Athani. Uyo anapangidwa hijackidwa chita akakulu pasafika poti pala muchite nkhondo ne mwana wanga ngati afuna kuti basa ndilanda ufumu tiye ngozisiyana. A reason being why after he was told that the operation against his son may leave about 1,000 people dead. Bambo ajata amva zona kuti koma zimene zikuchitika sinanga ikukokerana ndi mwana wako. Koma yona ngadziwe ndi yona kuti operation yolimbana kuti unchotse mwana wako pamene paja iweyo bwererepo ingathe kuphetsa anthu okwana 1,000. So think about it. Bwanji utangozisiya. I think this is too foolish. Ukulimba ndi mwana wako koma at the end of the day mwana wako mwina agwidwa amangidwa aphedwa kachita chitike ndi chani koma saphedwa yekha. Anthu oposa 1,000 amwalira nawo pa zinthu zimene zizi. Barrow said that the plan, if implemented, would have resulted in a massacre. Ikanakhala kuti plan imeneyi idachitika kuti anazipanga zimene ankafuna kupangazi zikadathera kuonera kuti dziko limene likadamwalira anthu osasimbika. Pointing out that his team was tasked with arresting Sheikh Hamad. Cholinga chawo chinali choti andalawa akawa amange. Timu yawo igwira andalawa amange, arrest him, as well as the country foreign minister wawo amange, among others from the ruling family. Komanso anthu ena kuchokera kubanja limene dadi la chifumu kuchokera kwa anthu olamulirawo. Akulu nkhani ndi ayitali chifukwa cha nthawi sitingapitirize kuti mwina mwake tiyitsatire koma tingosira pena paka apa. Zinamba 1996 zapitirira mpaka 2017 blockade. Meanwhile, Germany former foreign minister Simar Gabriel has revealed that Qatar was on the verge of a military invasion in early June 2017. Qatar inatsala pang'ono penipeni kuti chani kuchitike military invasion in early June 2017. Kumayambira kwa mwezi wa June 2017 ku Qatar kwadachitika nkhondo yofuna kulanda dziko. When the blockade caught,
announced that he had severed ties with Doha. Doha, the German politician said in an interview, Germany interview with Al Jazeera and Al Jazeera that former United States Secretary of State, former Secretary of State, former United States Secretary of State Rex Tillerson played a key role in preventing the attack. Ndamene ndithu adachitapo zamphamvu kulepheretsa that attack of 2017 from taking place. Amadalepheretsa kuti attack imene isachitike. At a time when Saudi Arabia Crown Prince, pamene Crown Prince of Saudi Arabia, Mohammed bin Salman, the kingdom de facto ruler, believed he had full US backing. Anapanga kuti amadziona kuti ine panopo ndili ndi mphamvu notsopano chifukwa sangathaja adalephera. Panopo amadziona kuti ndili ndi masozi onse chifukwa chonda kuti ndanyamula America mbali yanga. Ndipo pamene ndikufuna kukawukira Qatar kuti ndilande Qatar ikhale mbali imodzi ya Saudi Arabia, anaona zimene koma kuti former Secretary of State ananodaya no guys sitikukhonza. Gabriel had warned at the time, anachenjeza Gabriel mu nthawi imeneyo that kuti the rift in the Gulf Cooperation Council GCC could lead to war. Zimene zizi mufuna ziyambitsazo zikhoza yambitsa nkhondo, citing what he called zimene adafotokoza kuti zimene zizi a dramatic harshness in relation between allied and neighboring countries in the Gulf. Musayawali zimene zingatobweretsa kanchene zinthu zosakhala bwino, zosokoneza, makamaka maubale amene ali pakati pathu ndi mayiko amene nawo maubwenzi komanso ma neighboring countries mu Gulf. Musaone ngati nkhondo imene ingatokhala ya dziko limodzi. Ndizo zikuonekazo nkhondo ya dziko la Iran ikulephera kukhala ya dziko limodzi. Yakhudza mayiko 15 around the region. Akuluakulu kwina kuti dzawerenge tsiku lina. Koma chimene ndingofuna ndingokutsimikizani chena kuti pamene tiziona nkhondo za ku Middle East ndikumaona ngati nkhondo zija amene amaziyambitsa ndi ma Americans. No, aluya ndi anthu oyipa. Akayambana nthawi zonse iwaja they want to invite America pomaona kuti iwaja ali nchoti angathekwiranira vumbwe. Sanga America ndi vumbwe. Amene iyu akamva chinthu cha vumba ndiye kuti ndi mafuta. Ndema Arabs pozindikira kuti ali ndi mafuta ambiri ochuluka komanso podziwa kuti America yomwe ndi superpower ndi yankhuli kwambiri ndi mafuta, ndi amaona kuti kuyambana kwawo kulikonse adzikapanga hayala ma Americans ndi ma Israel tiyo kundayambana ndi ujeni. Winaso akangoyambana ndi zake amakatenga America yomwe tiyo kundayambana ndi ujeni. Zotsatira zake Middle East munadzadza ma military bases ochokera ku Israel, ku France, Germany, Britain komanso United States of America. Nkhani yake kalikonse kamene angayambane amathamangira ndi kuyiranira agalu, and agalu ake ndi Israel America. Pano mabese ali mbwerekete. Anasaina zima contract zitali infinite contracts zopanda malire, zotsatira zake ngakhala kuti zima contract zija zima contract zimene zijazo ngakhala anazisaina ndi nkhondo ngati imene ikuchitika ku Iran akira kusowa poyambira kuti awuza anthu aja kuti nyamukani mudzibwerera. Chifukwa once you are terminating a contract pamene kuti pachitike full payment, ndimupeka full payment munthu akunyamuka ndi zida zake za nkhondo apita kwawo kukusiyana unprotected, vulnerable. Zotsatira zake kumene kujako ku Middle East kuja kukhala America kuzakhala kulibe mtendere, kuchoka America ndiye West. So they are in dilemma. Nkhondo ya ku Iran ija ngakhale ikuchitika, ngakhale waja kudzana kuti the more we harboring America and Israel in our region, and America zichita nkhondo ndi Iran pofuna kubwezera, definitely mabomba aja adzibwera kuno. And America and Israel sakugwiritsa ntchito mabase amene ali Middle East powateteza zinthu yake amene ali ku Middle East kucha. Koma iwo akuteteza zinthu zawo zimene zili ku Middle East. Chuma chawo katundu amene ali kumene kuko ndi anthu awo amene ali kumene koko. Sikuti zinthu zija iwo ajazika amene kucha. Chifukwa yona kuti migwirizano yawo imene adagwirizana inali ya macondition kapati inali ndi zifukwa. Unditeteze against ujeni.
unditeteze against Saudi Arabia, unditeteze against United Arab Emirates, unditeteze against Qatar, unditeteze against Kuwait. Ndi onsewa amatenga ngati akuyenda limodzi. Koma ayi kumakita kudza kuti ineyo ngati kwathu kuli military base ya America chifukwa ndi mamuopa Saudi Arabia. Saudi Arabia ngati ali ndi military base kwawo chifukwa amamuopa Qatar. Qatar ngati ali ndi military base kwawo chifukwa amamuopa Kuwait. Kuwait ngati ali ndi military base kwawo ali chifukwa amamuopa Jordan. Jordan ngati ali ndi military base kwawo amamuopa Oman. Ndi tsopano ndi zichani ino tsopano. Koma sikuti akungoopa. There is something stupid chimene adachipanga. Kwathamangitsa bambo ako. Analakwa kupita kulandira mankhwala, thandizo la mankhwala kuchipatala. Basi, iwe kulanda dziko. Kuyamba kupuma mwa wefuwefu. Unakana kudya mbali imodzi ndi bambo ako bora uziyanda anthu dera. Lero ndi izo. Nde ino amene mmayikira kumbuyo ma Arabs, tikuwuzeni kuti mmayikira kumbuyo nyasi